Hermanto Arase, S.S., M.Pd., dan yang bertindak sebagai imam tarawih Miftah dari Pondok Pesantren As'adiyah Sekka. Demikian yang dapat kami sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa khalaqal insana fi ahsani taqwim. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladzina laisa lahum fil akhirati illan nar, wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Sadaqallah. Sama-sama kami muliakan, kami hormati tim Safari Ramadan dari pemerintah daerah Kabupaten Bone yang sempat atau baru saja memberikan sambutan kepada kita bersama dengan rombongan. Alena Petta Desa, Watu, alhamdulillah, dan seluruh masyarakat Desa Watu. Alhamdulillah wa syukurillah. Ipatarakkasi paimeng tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena pada kesempatan yang penuh mubarakah ini, rio ri lalenna bolana Puang Allah Ta'ala ri lino. Iyanaritu rumah yang senantiasa diberikan berkah oleh Allah, termasuk iya masigitta. Allah masih memberikan waktu kesempatan kepada kita untuk lisekiwi masigitta. Magai de nasininna tu atanna Puang Allah Ta'ala iyasengnge selleng punya waktu, punya kesempatan, macenning atinna pappada cenninna atitta maneng. Ya. Yang hadir di tempat ini tomatoakki, nafile manekki tu Puang Allah Ta'ala. Karena kenapa? Di dalam bulan suci Ramadan ini banyak berkah, mega barakka napaturu Puang Allah Ta'ala. Bahkan inilah bulan yang kita nanti-nantikan. Iyaro to mateppe'e metau ladde ko dosa. Kenapa takut dengan dosa? Nasaba napahangi madeceng makkada engka yaseng hari pembalasan. Makanya to mateppe'e marennu ku pole Ramalang, magai Ramadan itu adalah syahrul maghfirah, uleng addampeng. Ya. Di sinilah kesempatan kita patarirenni matatta, pangolo atitta ri Puang Allah Ta'ala, mello addampeng siaga egana iyaro dosa pura ripegau selama 11 bulan lamanya yang lalu-lalu itu. Jadi akkamaleki. Nah, iyanatu passabareng to mateppe'e na marennu kuttama Ramalang. Kenapa? Nasaba mappangi makkeda mega ladde hatu barakka nawerekki Puang Allah Ta'ala wettu. Salawa nennia mappassalama masse lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi gara-gara alena mitu to engka maneng ki lino. Bahkan lino sendiri gara-gara alena mi Nabitta naengka. Kalau bukan karena Rasulullah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mungkin menciptakan yang namanya dunia beserta isinya. Iyanaro to parelluki mega-ega sukkuru, mega-ega salawaki Nabitta. Iyamitu naengkaki mannyawa-nyawa sampai hari ini, sampai detik ini, itu karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat Allah Subhanahu wa Ta'ala engkangetta manengngi penyebabnya karena Rasulullah. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika pulang dari perang Badar. Jadi, ero perang Badar adalah salah satu dan merupakan perang yang paling besar pada masa itu. Jadi, de gaga loppo iyaro wettu riasengnge ro ammusureng ro. Tapi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba di kota Mekah, tiba di kota Madinah, aga napau Nabitta makkeda, "Wahai sahabatku, raja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar." Poleni, takkapponi pole jihad yang kecil menuju ke jihad yang besar. Maseleng sahabat e, kan, weh. Aga situ pole yolo. Iya lagi perang Badar e, wah. Luar biasa besarnya perang ini. Nah, makanya Nabitta, poleki ri perang yang kecil menuju ke perang yang lebih besar. Wah, maseleng ni sahabat e, manrasa ni. Aga si melo yolo, ewa? Ya Rasul, masih adakah perang yang lebih besar daripada Badar itu? Aga napau Nabitta? Makkeda, engka. Aga iyaro? Iyanaritu jihad melawan hawa nafsu. Ya. Kalau perang di perang Badar, musuh di perang Badar, mannessa, mannessa musutta. Akku yolo, sesuni. Tapi hawa nafsu kita ini, iyana yaseng makkeda musuh di dalam selimut. Dene risseng makkeda yamba pole tegai. Yaro. Makana Nabitta, jihadul asghar ila jihadul akbar, lebih maloppo pi. Na degaga tau sisala-sala padanna rupa tau itu karena nafsu. Degaga anana sibacci tomatoanna gara-gara aga? Nafsu. Degaga pamarenta sewa raya'na gara-gara aga? Nafsu. Degaga paggalung silellu padanna paggalung, silellu bangkung, paddare, nala dare'na, bali dare'na, gara-gara aga? Nafsu. Iya. Makanya kata Nabi, inilah jihad yang paling besar. Perang yang paling besar itu adalah perang melawan hawa nafsu. Oleh karena itu, Ramadan adalah bulan yang terbaik. Inilah senjata yang diberikan oleh Allah kepada kita untuk kita manfaatkan melawan hawa nafsu ini. Papura tu Puang Allah Ta'ala. Suatu ketika Allah nolli akkalengnge, "Ya aklun, eh akkaleng, loka tanaiko. Man ana, niga iya, niga iya?" Akal menjawab, "Anta Rabbi, ana abduka." Iko puakku, iya ataka pole riko. Ketika Allah memanggil nafsu, "Eh nafsu, ya nafs." Nottokka tanaiko, "Man ana, niga iya?" Mamekkoi. Jadi, ko engka tau itanai mamekko-mekko, cuku-cuku, engka tu pattujunna. Mappattujung, makkapakatujungngi ero nafsu ero. Mammekkoi. Wahai nafs, man ana, niga iya? Namekko mopi. Nanti ketiga kalinya ditanya oleh Allah, "Wahai nafs, eh nafsu, niga iya?" Congani, "Ana anta wa anta, ana wa ana." Iko, iko mato, iya, iya mato. Coba. Iko, iko mato, iya, iya mato. Makkeda, "Aga muaseng?" Naseng, "Iko, iko mato, iya, iya mato." Wahai malaikat penjaga neraka, seret dia masuk ke dalam neraka, pondok lalenna nerakamu 100.000 taunna. Pajinna memenni. Ipajinnai koro. Setelah 100.000 tahun, yakkani pole neraka, itane memeng. Wahai ya nafs, losika tanaiko, man ana, niga iya? Seperti jawaban sebelumnya, anta wa anta, ana wa ana. Tette iyaro. Walhasil, ekka tellu titelleri. Jawaban tetap sama. Yang keempat kalinya, makanya Puang Allah Ta'ala, "Wahai penjaga neraka, seret dia, masukkan lagi ke dalam neraka 100.000 tahun, aja mupanrei, aja tu mupenungi." Ah, itu, Pak. Yakkani cauni. Eh, niga iya? Kada, "Anta Rabbi, ana abduka." Cau, Pak. Jadi, ko engka tau masegge naseng alena, aja bana mupanrei. Aja mupenungi. Pak, engka tu tau icalla. De nacau. Icalla de ga, kera-kera bang tapi ai. Pura iyaro de ga najampa, tapi coba gare aja boleh nanre aja tu penung siminggu. Ku de memang natoba. Lemmani aja de mupanre aja mupenung, pura iyaro nappa mucalla. De, atanna mangaku. Kenapa? Inilah cara Allah memberikan pelajaran kepada nafsu. Nah, iyana ini narekki Puang Allah Ta'ala Ramadan untuk apa? Nafsu adalah musuh terbesar kita. Oleh karena itu, cara mengalahkan nafsu itu adalah puasakan nafsu itu. Pappuasa aja mupanre aja mupenungi. Makanya tu ko to mappuasa tu, namo tu mannoko tau ede sebenarnya lembette. Anu kono ria, insyaallah. Seandainya de namalumu mappakkuro dari mana kan, mulai mewah. Tapi karena madodongi, nako bang, anu, untuk mappuasa ka. Seandainya de wappuasa, madodong. Agar. Nah, inilah senjata ampuh kita orang yang beriman. Iyanaritu pappuasa iyaro. Karena degaga to masola gara-gara nafsu mi bawang. Perempuan istri bertengkar dengan suaminya, siakkada-kadai, aga pasikoi. Nafsu. Terus. Makanya ini, ditata baik ini. Tapi de' to nawedding makkeda wa de' tu pale gaga guna-gunana nafsu, de' tosi nawedding. Iye ku iya makkuke maccarama ka de'ga nafsuku e, monro ma ba mattangnga mapake. De'gaga semangat mabbicara. Pa de'ga nafsu. Jadi, farellu tero nafsu e, tapi napagguruki Nabitta. Puraki tu biasa mammiraja to. Oke, mammiraja. Engka tu koro perjalanan Nabitta wettunna ipenre ku mammiraja ro. Engka tu tellu makhluk koro napancaji Puang Allah Ta'ala, semuanya adalah makhluk terbuat dari cahaya. Burak, iyaro burak artinya kilat, billa. Jadi iyaro burak itu terbuat dari kilat, billa. Jibril dari cahaya. Rasulullah nur ala nur, cahaya di atas cahaya, sehna. Jadi tellu cahaya siruntu. Wah, luar biasa. Tapi iye burak, karena dia binatang, mewakili nafsu. Nasaba olokolo. Iye tosi Nabitta mewakili manusia. Iye tosi Jibril mewakili aklun, akal. Nasaba de'ga nafsunna, akal bawang. Wettunna iyaro menre, kune malaki aggurung, wettunna ero na menre, iyaro Nabitta nenreki bura'e, ku yasenna bura'e menre. Natonangi, tonangi. Nampake Jibril renrengi. Menreni. Aga kira-kira aggurukko? Makkeda ko ero agguru koro makkeda, iko rupa tauwe, aja ni iko natonangi ero olokolo'e, ero nafsue, tapi iko tonangi. Pakiko natonangi, napanrasako tu. Nah. Iya tu to masalah-salah itu jam anunna tu maceko-ceko itu berarti nafsu yang mengendarai dia. Nafsu patuju. Tapi kue to mateppe'e alena mottongi nafsue, napatujui. Jibril di depan, narenrengi bura'e, akkaleng, mewakili akal. Iyatu akkalengnge tu parioloi. Nasaba iyatu akkalengnge tu manue to apa. Tapi de' nawedding yappasalappa. Pakengka tau biasa nakkalengi tau. Makanya ero akkalengnge, iyaro Nabitta engka monrinna akkalengnge monro, bettuanna tina pattuju tu ero ko lo salah, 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 salah ko. Aro, aro. Ini Isra Mi'raj itu pelajaran besar untuk kita. Nah, hati-hati yang namanya nafsu. Kalau orang tinggi nafsunya, alena yottongi ku nafsue, maka yakin dan percaya orang seperti itu, de' biasa tu jadi semapakiade. Makurang ajara naseng ogie. Kurang ajara. Jadi semapakiade. Ya. Kenapa? Nafsu mengalahkan dia. Sehingga di dalam kehidupannya, jadi semapakiade padanna rupa tau. Ya. Ya, kumanna na itu tersinggung ki sedih. Asal engka mato messu ketimuna. Tappa menre pelah. Pak, majaba tena makkeda ada. Tapi ku tau makessing iyaro appakkiade'na, siruntu anak-ana'e macca to. Siruntu remaja macca to. Runtu orang dewasa macca to, padanna to pattoa macca to. Kata to apa? Siapapun yang dia hadapi, macca. Paggalung naruntu, mabbicara paggalung. Paddare naruntu, naduppai bicara paddare. Jadi sikenna. Macca metto. Ah, iyanaro yaseng to macca mappakkeade. Nah, biasa ladde idi ya. Yasenni pagama aleta, tapi kungka massu kutimutta. Kedo-kedota, tersinggung tauwe kungka ipau. Ah, berarti depa iyatu. Idimi makkeda aleta pagama. Karena kenapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua mitu tugas maloppo Nabitta. Aga iyaro tanengi teppe atanna Puang Allah Ta'ala. Teppe. Makanya itu selama 12, 13 tahun lamanya Rasulullah itu berdakwah di kota Mekah, Aga pa na dakwah ciddimi, teppe. Teppe. Yang kedua, apa yang dibawa Rasulullah? Tidaklah saya utus kau Muhammad kecuali untuk menyempurnakan akhlak, bukan menyempurnakan pendidikan, bukan. Bukan menyempurnakan ilmu, bukan, tapi menyempurnakan akhlak. Pak, namu maga tanrena pangkamu, namu maga tanrena pendidikanmu, ko makurang ajar ko de pakke ade makkeda tau ede. Pak, matanre bawang sikola. Tete? Matanre bawang mi sikola, matanre bawang pangka, gaga, atau? Tapi namu dega paddissengeng, namu dega makura paddissengetta, iya. Detto gaga jabatatta, tapi makessiki mappake ada seng. Tongeng degaga mo anu tapi tauwe macca mappake ada. Toh? Jadi itu dari hati itu, Pak. Pak, dari hati. Makanya ini penting, Bapak Ibu sekalian. Tapi kalau kita mau mengajarkan tentang appake ada, to Bone ini to naperlu paku. Nasaba maccani. Aya so maccani, matanre metto tu appake ada na to Bone. Toh, karena asalnya orang Bone itu pole metto kuro. Disemaga pole asal tai di to Bone. Ha. Jekka mani de dissengi, iya to Soppeng wisseng tu. Aga iyaro? Asalenna tu to Bone, ku jokkaki tasi'e, menre waiye, menre to, menre waiye. Ku noma tu iyaro waiye, engka tu kessi alusu nasalai, nasalai wai, wai tasi, aga senna kessi alusu. Nah, iyana tu asaleng to Bone, iyana tu to Bone makkeda falsafana, makessing na alusu. Ye ku engka to Bone makassara mabbicara, yakin dan percaya, tania to Bone asli tu, peranakan. Tania asli. Pak, makkeda falsafana to riolo tu, lebbi moi digelliwi, dinoko pole to Bone daripada dipalece-palece pole to Sidenreng Rappangnge, dega to Sidenreng Rappue, to gaga. Di? De to gaga di, iya ko engka riolomi, tapi makkukke kang mammulani manu toni sikola to. Ya. Magai iya tu to Bone, macaini na malusu lo mabbicara. Ada aga umbe mapa, umbe majala, umbe. Tapi macaini ro. Iya ku wettunna ku Makassar, iya tu to Bone de tu ku macai ladde de nulle tahangi. Dena nisseng mabbasa Indonesia tu. Pasti mabbasa, ku macai ladde ni mabbasa Ogi gitu. Dena nisseng mabbasa Indonesia ku macai. Pasti mabbasa Indo, mabbasa Ogi ni, macai ladde to ni. Pak, mabbasa Ogi gitu. Nah, tapi tetap halus. Makanya kalau kita berbicara namanya pakai ada akhlak, pakai dekeng, orang Bone tidak perlu diajar karena memang asalnya appake dekeng. Nah, alhamdulillah, makanya tu kampotta, alhamdulillah, araja ke appake dekta mi, alhamdulillah. Allah senantiasa menjaga daerah kita dari musibah-musibah yang terjadi di mana-mana. Kamponna tauwe nagappa dibunu, magani, alhamdulillah, di kampotta Bone, alhamdulillah. Engka matoro tapi lalo bawang, magai, macca mappakiade to Bone. Iya. Macca mappakiade. Oleh karena itu, ini harus kita dijaga, Bapak. Yang kemudian, yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, bahwa bulan Ramadan ini manfaatkan dengan baik. Ya. Manfaatkan dengan baik. Kenapa? Sitaung nampa sikka. Mungkin ada di antara kita ini puraki sideppe, tapi deni gaga sideppeta. Woi, kuengngerang si biasa ya, anu, kamu. Deni gaga. Aro, aro, aro. Makanya sebelum itu terjadi, geso-geso memang nih. Yang dulunya cuma delapan rakaat, tambah-tambah 20 rakaat. Mana kajena? Nataciceng mo sitaung. Di, meskipun sebenarnya delapan rakaat, 20 rakaat itu ya masing-masing punya dalil masing-masing. Detto gawe ga salah. Tapi makkeda ye gurutta, ye ku mega mupego mega tuttu muppa. Ye ku mega mupego mega tuttu muppa. Tapi ya, cocok maneng mua. Toh? Jamaah dimuliakan oleh Allah. Ku mega galung mutanengi, mega galung, mega dare mujama. Peluangnya itu mega muduppa. Ye ku dua sipeta-peta mi. Ya, sikutomi tu. Toh? Kan begitu. Apalagi tacicami sitau. Nah, makanya tageso-geso ni. To mangaji-ngaji ko soi, tambah, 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 tambah ngaji ta. Supaya kenapa? Mega pundi-pundi amal yang kita bawa menghadap Allah, apalagi paliccu-liccu Puang Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan kena berkah Puang Allah Ta'ala. Intinya adalah jaga nafsu kita. Belajar untuk mengalahkan nafsu kita dengan cara puasakan dia. Jangan kasih makan, jangan kasih minum, supaya kita bisa mengendarai nafsu kita. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan ada berkahnya pada kesempatan ini. Cedde togi ye kusampaikan karena wettu barakkae, engka riala aguru masseddi ya pribadi. Sekian, wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام.